balnani Jisuna subama. O Kristo sungnono bajote hambai ruo tamni Cross balnani subrai Jisuna phan beljak nugui birindia rok Sirin amchaini simonna Jisuni crossna balnani tholka deima O Fiona Jisu angle Kristo guna ang sak baitamse lama kututu anati sidi arati ke hamsa munga ayajabuti bangani di mana kapan sami ini pirana sampai manusia subrai surima O surna hari siapa ini muda sesatu ini apa itu ini sesatu mahai wahau buntung sebelum nama capai ini jadi apa yang banyak Flow mere bajote hambai ruwa Jisuni sak beljak suka bo theisa jara yorjake suri wino hatai kusuk faising kasai thangjaka ulo haino hai hawa putapsa boloboy klaifika biandia rok bono seprage kusuk ha phedamo soprewi tisaka deima Ano nakana bagi kapang Yesus bolong berlaya. Oh kapang Yesus angle bersese kami sejahtera. Kami berjaya sudah tahun ini semua pada Terus kothar ni chung sasa nuk nai rok borok bo nini rok esong umtung. Kuklai sak kai turte phala kothar ba kurung. Mor brum kai tur ke sangui kutang tong phai nai song dari sadla subra Yesus Kristus ani mungui. Amen. Phai di chun tabuk mu phai nai sa chungno rung mane suri mana suri laya no. Sasrate phala kothar ni chung sasa lop sak tu. Tabuk digawa langkit lainnya, langkit atur lainnya, jadi kalau saya, kita menemukan kalau nak pandai, ini. Ang sunnah itu norak boy, ang sunnah yang ini dulu. Ang sunnah.
nini khairok mahu moito khai jadi osubrai ti nini kha hak praja khatir mumbai nini salanggak na kutar khai jadi jeni bagrini sajla kristo bini thui luklai mabai pasta koktuk panda songui kulangka mon brum brum kutang thong phanai subrai Jesu Kristo ni mung Amen. Seng bebang no merah rok hai lama poro baikha. Seng bebang no sini mucung tui ke himlai kha. Pia subrayong sini bebak sumsok no. Bini sagor rujuwai nakha. Bos hatok jakha te kesaman kha. Hai pano bo mungsa salia. Mera busarok rathal jakna bagai telang jakma hai. Te mera rok. Bui kumo ranai rok ni buskanggo. Siring siring ke tongma hai ke bo mungsa pano salia. Tam ni hin ke bo borok ni bebak sumsok rok no. Hor ni telang nai. Abani bagai ang bono borok. Koto rok ni bisinggo banta kaisa renai. Tebo keplai rok bai baksa banta klai lainai. Tam ni hinba bo hina ni bagai sak ni langmawo yafarka. Te sumso kenang rok bai baksa lekha jakha. Hai fano bo kebangma boro rok ni sumsok no rokhorka. Sastro ui tongo. Ini kisah patharok hai kaching open space khali jagao same cross ni lama a cross ni lama Jesu ni langmana chung judi moito khlayo chung de nai te chung naimano bahai ke Jesu chini sumsok ni bagai asangsara tongai borok no frumna ni bagai aba cross bini kandawat langgai golgat awo angkat Jesu bo saisung kroso tuyako bini lage kunai borok rok botongo na kunai borok rok botongo dakai duijon borok nobo a krosa krus ni lama naifru Jesu poila jotta ni bagai bo nakar numung ni bagai bo surika bono kostal unai rok ni bagai bo bini loge saide sana himnai rok ni bagai bo bo nakar numung ni bagai surika bo sakha kai to ar borok saime borok tamok khayo borok no nakar dignai bo surika Jesu sangsaro khayui chungno subana ni bagai chungni chini sumsakna nakar nani bagai bo abani bagai bo pilat na sawo pilat na saka ang ongso sara aksayo aba kubui no pilat nani bagai chung ini ani loge bocuk na hawo tong nai Jesu tuyu tong burubo tabuk bini jora faika bini falana yafar nani bagai yakar nani bagai hai fana bo last moment bo naidi aba Jesu a tip ni bagai ada kait ni bagai bo suri witongo tabuk bo nakaru tongo bo pai tai dara last moment no bo kuno borok no sumsogoi thong na muchungnya bo abani bagai borok ni sumsog na bo nakaru tongo nakar sakwi tongo bo Burui nini busla no naidi busla nini bumano naidi John 19:26 tabu Jesu ni langmani je sampoti to je rang tongo bong kabini buma bo saiman ani thuike tabu ani mano nai nani bagai kyobo purei abani bagai bini krus ni tolao tongnai bo sagri no bo saka bini mano bo saka ma abong kanini busla bo sagri no bo saka bong kanini uma ono